Empaka za Mbarara City Boda Boda Tournament zihendeire ahu tiimu ya Katojo Boda Boda Stage egutwire Alliance Boda Boda Stage aha goolo ina ahari emwe omu z'akamarizo ezizaaniirwe aha kishaayi Kakyeka. Tiimu 18 nizo zibaire zetabire omu mpaka ezi ezitebekanisiibwe omuny'ishengyero w'ekyanga eki, Honarebo Mwine Mpaka. And I call upon more women to come and be boda boda riders because the men have laid the ground, boda boda men are now disciplined. Abasinguzi bahairwe ekikopo n'epiki, ow'okubanza epiki ya tuku kandi owakabiri atungire bokusa. Itwe abakazi mwebare kutubeeraho, eky'okubanza mwatushwera, ekyakabiri mwatuzaaramu abaana, ekyakashatu abaana hati nimubareeberera. Ekyakashatu, timukikwata mwishiki aha ibeere. Ekyakana, nimutwara abakazi omu irwariro kuzaara. Ekyakataano, nimubatwara baaba nibarya amasape. Mbwenu abazamba akagere noreeba nyowe tinkuvuga na boda boda kwonka nyihiremu emikago egi technical team so imwe nk'abavugi ba boda boda eki nikibayamba hati mwihiremu okumanyana noshanga haine obaire atakumanya owa Katojo Haine obaire atakumanya owa Kakoba, kwonka hati nooreeba turi aha twena nitwihamu unity. Nimpeereza ekirabo aba Katojo Boda Boda Stage abazaanire gye bakasinga bakatwara boda boda mpuku mpya etaine kamogo omu harimu risiiti harimu n'akatabo ka piki. Hear, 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 hear.